Apaan tuh? Tempat koin ya? Ini kayak squishy, Kak. Emang squishy. Squishy gantungan. Hai teman-teman, ketemu lagi di channelnya Bellva channel. Hari ini kita lagi di Toko Aksesoris. Kita lagi mau lihat-lihat. Katanya sih ada mau beli bando. Kita ikutin ya. Nah, ini ada bolpen unicorn. Lucu-lucu loh. Tapi kakak nggak beli. Akhirnya, Bellva cuma beli bando Mickey Mouse warna pink, terus 2 kutek sama slam. Slamnya lengket banget loh. Wah, bagus tuh, ada tas sekun juga. Ada LOL. Makasih yang udah nonton, jangan lupa subscribe, like, dan komen. Nah, Teman-teman, aku beli slam atau bintang laut. mana? Ambil coba. Ini teman kakak lengkap. Dan ini bintang lautnya. Ih, ini jelek slamnya.